Oh. Hello. Sanibonani. Akwazi mntazi wakhile. Ewenza kwenzeke ntoni ngoku? Sana uyalinda. Njani? Ungenjani selinda? Sandoyithatha. Uqala wenza ngecredit besana. And then uncamathele ezi iirokhu zifensi. Xa usewenzele icredit yetshoko irokhu because ziyawa umthitho wazo ziyawa sana. So uyalinda masana. Pray harder. I think ndiyakhumbula but I'm not sure. I think ngixolele niba live. Niba live. Imi? Yeah, lathi Petra. I'm tired every day, every minute, every second, every hour. Tired all. Guys, are you guys voting? Yona ndizithanda ezifilter mna. Ngoba angikwazi ukuthi ngo lips zaba seminweni yewasuka. Come and join. Iblend le. I won't filter. Iblend. This is what blend. Yeah. Guys, let's go to spot it. Sia pay. Pay, Sia. Pay. Don't suggest. Is a solution in pay. Guys, please vote for me. UWFM10 233-745. We're getting penny a time. Didn't vote on your behalfs. Can you say any job? Didn't inhliziyo enhle kangaka jo. Didn't inhliziyo enhle kangaka jo. Like mna yo. Didn't inhliziyo enhle mna. And ngicela kakhulu. Xa ngicela be serious. Like njengale. Upasile mntanam? Kama. Pasile esikolweni. Uthengwe idatha. Pasile esikolweni. Please vote, guys. Okay, ngoswe na posh. Hayi upasile. Well, underage ulapha. Uzothini apha underage? Andilambanga. And asoze ndilambe. Uba mandikhutshwe nguwe. No. Andilambanga bhuti wam. Khupha abalambileyo abadeserve ukukhutshwa. Mna ndihluthi ndinokutya everywhere I go. Nah. Guys, amadoda amanyani awekho ku-TikTok. Awekho ku-TikTok. Serious.
once indoda yakho ibe no-TikTok, mna ndinetrauma. Ezile abekho kuTikTok amadoda awenyani lwasekhaya ahleli ezi-proposals, ezi-business proposals. Amadoda awenyani anxibe iref somewhere. Amadoda awenyani acinga ngemali, abacingi ngoba makhe ndijoyine ulife kaZinhle. Amadoda akuTikTok enze challenges. Ndifuna iplug mna nako. Guys, why indoda inanazela kuTikTok yenze challenges? Abafuna bayithanda le nto. Upha usamkelo. Ixesha liphumza ingqondo phi? Ingqondo iphumza kuTikTok. Haza nami ingqondo iphumza weekend away nomntu wakho. Ingqondo iphumza xa uyokhangela umhlaba. Indoda pieces xolo ndibonanga ndiyeza request kaloku ndisihoyincam. Request ujiki. Afaka neefilter amadoda lapha kuTikTok, afaka neefilter. Tshomi zibhedi. Andiyifuni, ndi-traumatized. Nditshela nje nawe ndingusendisuka igama lam. Mna ke sandiyayazi ke sam istory ke mnake. Andiyifuni. Maybe mdaka somewhere, maybe nepetrol, maybe iroof, mayikhangela umhlaba somewhere indoda. Batshomi Ezawuchitha mayixhakazele, mayivuke ekuseni. ingena kwiiwall zonakho indoda. Ithi ndileqe briefing. Ukubone? Yebo, ndileqe briefing, ndileqe esayithini. Ngoku uzophumza ingqondo ngoTikTok. Umphumza njani ingqondo ngoTikTok, guys? Eyiwa azana. Ngobuka iimpundu zethu. Beka ingxaki yakho athi yo baby ngoku uzothini. Ngathi umlume entloko. Because what do you mean? Ngathi umlume entloko, umfake uppercuts. Njani ba baby uzothini? Hayibo. Endizathi masambe siye eKapa ithi sabona month end. Yinto loo nto. Yho! So, uphela unyaka funeka sicrosse over unyaka in some villa somewhere. Athi hayi baby into zamazihlangani. Yo! Silayikha iividiyo zo-MT. Guys. Yifan umntu wakho tsho. Ulapha uyifan, uyigroupie. Why benifaka picture? Why indoda izafaka status? Afuna indoda izafaka status kuWhatsApp. Why ufake status? Ishwabula, please don't leave that part. Esifakwa nje iyashwabula. Eva ke Ishwabulela amajita ayishiyileyo tsho because ayinamali. Yo! Evised ke, evised. Inezitori ezised kuWhatsApp. Chobi ifoto utywala iphofa ibuthenganga ifike itafile idekiwe ifike ithatha snaps sana ithi shubile ithi the night you ndoda yakho Zinhle you Kodwa inyama sana athi easy Sunday. Boys holiday akakhopha netwa that time uyasarha yo Nango cela umbane ecaleni. Boys holiday ucela umbane. Wow. Ayize aphi andawo. Does amadoda awekho kuTikTok awekho mna ndiye ndothuke nabantu athi I met someone one day kazi nifumana amadoda ku-social media akazi nenza njani dani Bayatshela notshata. Tsho bayatshata athi umntu uqale ku-DM ndiqomba ezam i-DM bafuna undibonisa ipifta and ndiyazoyika Ngathi misongololo. you ndiyazoyika athi umntu please I sent you something you ndiziqonde ndazivala i-DM ndiyazisaba phela hawu nkosi yami amashwa You are Anna, guys.
Yho. Enza videos uma umuntu usebenzise isound zothayila nobani bani indoda yenze ODD nansi ijini ngalulusu shobe hayi ijini ngoxa content creator indoda shobene yakho. ingathi ingcowe orange. Washa mna tshomi yazi ndithanda ntoni? Mna ndizithanda namadoda amadala akwazi uphendula ifowuni qha abhale iteksi kuWhatsApp, the rest that's it. Okanye ibhale ku-iMessage. Ewe athi kutheni ungabambi ifowuni ngoku bhabha, yayiva ndithanda zii-type zam ngeziya Uyibonile eziya zii-type uqonda zam azazi noba kwenzeka ntoni social media, azazi noba uTwitter yintoni, uTikTok like uyibona as a time waster laa situation ye-social media. why Like, yeah. thina sinezi-businesses khayina ii-clients ku-social media Sure. sinee-public figures funeke sihlekise abantu for uthandwa Yeah. Abantu ke yena ngoku mna yam dada tshomi ayazi nje ukubhala phaa kuWhatsApp kutheni ndingaphumeli, ibhala imeseyiji etshoyo yintoni malanqa, kutheni ndingaphumeli. Nakhe indoda yam ke le khanye ndinikele indoda ene-arthritis neswekile ndikuthumele into uyibonile imali, kutheni uthe cwaka. Nantsi into ndizifunayo. yi-50 Ya laa nto ndizifunayo mna. Mna anaxesha lendoda elibile ukuphapha mna. Funa ifeyidi every Friday funeke niyojikeleza entontoni esitulweni sebhabha polish evuzayo fike emnyama thu indevu nakumqamelo emaroon kodwa wafika emhlophe. Oh no ma'am, No, count me mna out. ngehlisa ndiredi nako. I think ndiredi. Already for AP ufana sezilalini cacisa. Ndiredi for umalanga. Hayi mari ngoba lo wena sasikubukele apha ucontent ke ndikutyekele kakupixa. Hayi ke sisixolele for malanga. Delete. I think need delete all. Delete all. Oh, andikujaji because nam Delete ndineyam all. Recently ifeshe. deleted yonke into. Andikwazi nokujaja, andikwazi nokugezela ngoba ndineyam ifeshe my dear. So ndingubani ke mna? Mna ndifuna utamthura mna yho. Xa uyayicinga le nto. Thamsanqa. Hayi utamthura mntasazamane sithi hayi ndiyajikela phaa ekhaya ikhona into endifunayo. Ithe kanti laa gusha inentontoni nenkomo ine-abscess kufuneke kuyodrain. Yayiva ke ngoku Ibhaki kum kaloku enye imoto yesibini leya yayibo isesayithini enye imoto le ibhaki yiye ekwazi ufunkshina. Ndifuna ezo types Oh neesite neefama nditofe ihagu namhlanje nditofe Thomi into vanxiba iibhutsi, vanxiba gumboots ndijike liphinifa ndingenegadini ndincedise umntu wam. I promise you mna ndizibona kwakulaa life yasezilalini ntasaya because ndiyarithayarisha ke phaa asha mna ndiyimandela ndiyathanda yilayife. kumculo ndiyarithayarisha phaa ndiyaphaa. Hayi andiyimandile mna mntazana life like yabona life yasezilalini kukho indlu yakho yephupha phaa ngoba iyadi itsho kuqala ayityebe ayigadi yimfuyo nje yho Kumuka nje yimpondo. ikaka yezilwanyana Njengoba nokubulongo nokubulongo ziintaka ngapha ekuseni. Such a dream. yeah kuphume kwibhedi yho umfana. Hey guys, so Hayi as I was saying voice iqwebayo ngoku ayisuka. so this is a vlog. I'm not sure how we're gonna do this, but actually yho ndehlisa hayi ndehlisa. Hayi but ke bantu abanye abantwana nje bayawathanda la madoda masingagezi apha. Shuka ntoni?
Umzwandile. Sawubona. Hayi sana. Sawubona. Hayi sayithi. Bengicimba usinika iplagi yamadoda ke apha ndinuke ndiqomba ndizothatha iplagi yam No. ndiphume ecaleni. Mna ithiwa yintoni? Ndiyi-twin plug, ndishota ngeplug ndibe on. Yho, ndisebenze. What do you mean you twin plug though? Like ndiyi-plug kaloku yintoni? Awukwazi uba yi-twin plug sis. Do you know what that means? Adapter. Hayi bayi-adapter better. Because xa usuyi-twin plug uyasiconfuse. Uthini kanye kanye? No, andinothi hayi uba ndingawela macala. Ke son. Andinothi but ase xa ndiwela macala Andizukwazi. umane udibana ubona umama uJona wasesibhedala. Yima, wait. Loba seDubai. Wait. So you mean to tell me xa ubele kwenye icala awuzuyikhumbula? Ndithi ka awundiva. Funeka ibhanze so. Abekhona because leyo gojwa andizokwazi uyimela oko. Nqontsontsho. Yo. Hayi asana sibe sikhuhlane. No. Damn it. Mfejo. No. Grade So me 5. endike with the rest ndingasoze ndikala xa I don't want to cheat on umntwana wabantu ndibe ndimtraumatize because Moderator first with moderators. Ningalali guys, moderators. Ningalali bethi nani? Ningalali. Sinamaphela endlini. I don't think zikhona i-moderators apho kwakho. Eke Mayvon yabona uMayvon ngoba seDubai azikeke ndibe noshuka ntontono onjalo. But bakazi ufuna ushera bafuna ushera nje. Akazoyazi. Uzayithini loo nto leyo? Yes. Khame ndimoye ngokwam. Ba i-moderators aziyo khame ndimoye ngokwam. Andizoxoxa ngabana abagqibhileyo kaloku mna sana. I can't see your comments and I'm glad. There was abantu bamean on social media. It was abantu, they get so familiar and think they can say whatever to people. Jane, ndifuna into ebushuka something. But ingxaki yam ke mna ndizazi into zisebenza njani le mifejo nento. That's like kufuna ukuyikhothe nawe uyakwazi. Exactly. Yabona ke why I can't mna. Ndiyacekisa kaloku mna sana lam bendingubani apho. Aba bazi-boys nabo kodwa. Genie, what do you think? They go all the way. Alaa hlobo that you go all the way ngayo emfaneni is the way you need to go all the way ngayo. Noba ke it's females on females, boys on boys. Mna ngabasatisfy mos aba bangama-O besithi band ezisatisfyiwayo. Hatsho mna akekho umntu ongafuni ureciprocatelwa nawe mos xa ututswa ufuna i-reciprocation nayo ufuna eyakhe. Hayi, come on now, come on. Wake up and smell the coffee. Exactly. To my sister abanye abanuka mnandi. nazo kaloku into endithetha ngazo ndithi mna ke ngoku I could never, because ndizobe ndicinga ezo zinto ndibe ndicrinja ndibe ndiqomba yho ngase ngabi sebusuku. No thank you. Hygiene, hey, yabona hygiene bethu. Oh, hygiene guys, hey. Exactly. Ndithi le masisitike komthura mntazi masikhaye lo mthura bethu and mna ndicebisa siyeke nobe singene eziklabhini ngokomthura bekho eklabhini tshomi masiye ezi-auctionini zeenkomo sibe ngathi siyokhangela iblamana that time siyazi uba siyo-scout. Like for fun. Yho, hayi ke mna ke sana andisaziwa apho. You will never. Mna ndiya ngophangela ndiphume ndigoduke. Kuphuma out ndagqibela nini. Namntasa I'm always tired. Yo, I'm done.
ibhizinesi ndibambe eshiqa. I'm always tired. Nangoku ndigqiba uvala ishop ndithi hafutheke. Iwari yam is that thina bafana you force us to endure loo mavumba. Hayi kaloku nasekhaya xa uhamba ulala nabantu abanukayo susifaka. Bangasifaki and ke ngoku khange kuthiwa maka-enjoy inkani. Awubekwanga gani apha kuthiwa ndilale ngondinukayo. Une-choice babhebi cime isikwana kuhlakanye sizame eshawareni. Ewe, and there's a nice way to go about it. Yes. Umqalele eshaweni wenza ingathi ufuna uba romantic. That time uyayazi wena uba ulungisa imeko. Walala nomntu omdaka nawe umdaka unaself. Exactly. Ungamandela livumba ube ufetsha ntoni iyavuka. Iyavuka Chomi. Abafana Chomi, zero Vuka inukayo. standards. Abafana zero standards. Abafana they will sleep with anything. Hayi uyafana lo ufana nale cherry akuthela ngayo miyafana nqwa. But honestly, ayidinga ishawa mntu adinga amanzi iyanisam andiyazi noma nemlanjeni. but ke lokho le nditsho, honestly there's like a nice way to go about it. If umntu uyazi girlfriend yakhe has a bit of like ivumba here and there, umtsalele eshaweni nicely, uba romantic, univasana umqolo wenganivasana umqolo, and ke ngoku nawe ukhawuleze uyitye ngoku kakubuyele etoilet ochama. Navumba ngusefresh. Ngokuse-fresh. Asanakaza nokwazi sana. Khawuleze uyiqoshelise quick and fast. Then ndingabored ndinga-off. wayikhwapha kumwayi. and nditsho why indoda inganuki icologne, and icologne ulast iveki yonke emfaneni emzimbeni. Uyiva seyivasile. Ewe, it's supposed to stay. Kanti nisebenza inuka elele. kanti abafana benu basebenza ezivezi cologne ziphela besaphuma emnyango ishiyeke endlini. Hayi kodwa yes guys. Seyiphakamile ebhedini Chomi emkile xa uguquka kwicala lakhe uyive. Yo. Andithethi nga-girlfriend majority of the time we face this hayi asingeni nakuma-one night stand. That's why ndithi bana wena uyindoda nje ebolekwa, wena uyabuthanda bomdaka, wena uyindoda nje emdaka kwalapha elifini. Kwakukena into ezithethayo umdaka uyayithanda indawo emdaka uyihagu wena self. And ke ngoku asizikwazi uthetha one night stand asingasirelate. Asinendawo silate asasabe ne-one night stands asisazi neekuku ezimdaka ezinuka amavumba thina sinangathi thina into eziklini. Move sithela amadoda ashiya ivumba ebhedini elinuka kamunati jwang. Awu. Mavula kulo mqamelo wakhe nguwe. Chomi bukuhagile uqamba ke ngoku yami perfume sana lam gone. Ncwatshiwe ke ngoku yami perfume kushekele yobufera yakhe. Oh sana lam. Nazo itype nathi amadoda azanuka i-shield stress. Oh sana indoda. And I'm sure I don't want to lie, I'm a sucker for a man that smells good. Does he? Oh, I'm a sucker for a man that smells good. Nqaba yophuthi ndihage. When ndiphuze ewe iza nalapha entanyeni. Mjikela yo. Happy. Khona Chomi abanamali ngoba imali bathenge ngayo iperfume eduru. Iperfume wasana ngo-8,000 ukuthi. Exactly. 8,000 Thenga iperfume. Hey, benesinye istory ezinhle apha kuTikTok. I don't know if you saw that. This lady ukhona la mfana Chomi ubifone ubintontoni ubusibonile ezi story. This lady wenza ivideo apha kuTikTok ba they met with this guy up on TikTok DMs, then they took it out of DMs, and then they started dating, and then they went bayobhuka balala. Then wayeshawareni umfana bangumuntu okukholo ucela uvulele ifoni ufuna ukukhuphela inamba nyani wavula ifoni ugqiba ngene eshawareni xa ephuma Chomi ufana ukline kwa akekho kwa yena ke ngoku at this point. Hayibo. Umke nefoni le yam indoda le ubikututsa ubusuku bonke Chomi. Uvuke uyivulela ifoni yakhe isithi ufuna ukukhuphela inamba because we-call wena ungene eshawareni. Imke nalo phone, imke nento zakho, imke nento ogqiba ingene efonini yakho isicela imali. Like if I could isicela imali like undithumela i-text ba ndakho khandithumelela imali quickly into ndine emergency. Of course like
I know, so nigga, I will definitely send. Hey, I'm like, abafana. Kanti inhlobo yabafana esiyinikiweyo thina. Yini manje le? Yeah. Is it my network? I think it's my network, isn't it? Oh, you guys saw this? I also saw this, and the lady with low live, guys. Guys, I saw the live. The lady did a live. I'm fakile with green screen. And I'm like, no, this is not my first time seeing this guy. Lo mfana uyathanda upost ku Facebook. Yo, hayi guys, nibe very careful. Kuthiwa ukututsa ukurobha yona akurobhe nepokotho sana. And apparently there are so many victims, and the pattern, he takes you to B&Bs, uyogqibela ulele uyovuka engaphethanga kwasa. Yo, awesome. Yabona wife minuto amthura. Guys, masiyofonela amadoda kwi-auction yenkomo. Masiphumeni kuthiwa masiye e-airport. E-airport nabafana bapha bayokhayela thina because kaloku nina nangena kwi-internet. Nathi, if you want a wealthy man, if you want don't man, go to the lounge, go to the app. Now bayasazi sipha bapha bona qala bazoscouta ngama-paraself. Icebo e-auctionini bethuna. I'm so happy you guys know this story because I was so traumatized when benhlekla live. Bakhona overseas. Okay, well, bakhona overseas abafana guys, but language barrier salam. Ngicabana into besiadyisha translate. Sizoyigqiba nini? Into besiadyisha translate. No, sad. No. In the countries I travel and asivani sineberry. I think it was in call, guys. Nizojola namaphara ahlala kwi-lounge. And guys, ungena kwi-lounge, you can pay if you're not like, you don't have access such as Discovery or private wealth stuff. You are asking any language barriers. I actually went on a date in China, guys. It was such a wholesome experience. But ngathi ngeke ngifuna abafana bakithi. Ndifuna ijani ezathi angandiqheli kakubi wena ntoni ngoku. No, because what do you mean? Now I need to argue get translator. Ibe ithethe ibubhanxa bayo yona qala lo translate. I could never. Izawuswisa ke le ntombazana kulo live. Sense unqanda unishiya guys because host yenu ikwikhona. Hayi bo Mr. K, why? Ndibonwa ngemali Mr. K, thumela imali. Faka cash send ku-DM buso bentombi ubonwa ngeshelede phela. With Chad. No, guys. It wasn't a Chad. But it was a nice guy. Very sweet. Very thoughtful. Also, like, very sweet in the sense that, so good with dating guys, they do such stuff like dishing up for you. We went to this place, like, it's sort of like a steak place where you actually make the steak. So he was making the steak, dishing up for me, asking me what do I want. I'm not sure at the menu. I'm not used to like you can get everything and just decide what is it that you like. Go you out like oh sana, dipete ohead. You know. Okay, yo abetunana ndefuna jani. Oh, ndefuna jani bethuna ndefuna jani.
Because what do you mean we're arguing here? Translate English ayikho popi. You sesingena siphinde siphume ngoku. But yeah, guys, be vigilant. But then I know we're all looking for love and to belong. Adibana amaphara kwamaphara kule app mna into endibone amadoda ngamaphara guys. Amadoda ngamaphara kwaphela kwaneentloni awonqeni uthatha wena athathe nempoko